Teliamura South Pulinpur Khamparbari ADC Village YTF Puma Bodol tei Tipra Mothani Warriors tei kwbangma jini tui dului tongnai leaders okra chakra rok borok kami kami nog hasonai Tipra Mothani banner tui guri laikha borok lukorokno sakha taklaini Lok Sabha Purba Ason o je batainai Maharani Kirti Singh Deborma bono jotono pass khailaigai roholainani hinui tamo BJP khainai tamo Tipra Motha khainai jotono thansa khaigai bono vote rwlaibai ani bagui koilaigai kha Tipra Mothani adong song tei kwbangma YTF tei Sikla Bodol songrok nainai baidi mangpili. YTF rồi còn. Corona cứ có bạc gái xí đi hay gì đó. Cái đại này ra phải làm. Đại này ra ba cái nào. Lain aja ke mono. Orang batas dah. Oke. Terus sekarang tahun ini 26 tarik kosong, foto baru terus tuh butuh lagi kan, dasar lagi kan, sini ভবিষ্যৎ sini serai ini banggai, neng angkat dulu ya, time singkong ha, কিন্তু sini busu butai bora rasi, jadi tripartit চুক্তি মানে, tripartit, Bharat Sarkar, Tripura Sarkar, sini buka gerak lagi. Abo bastobayan khaini bangai dati bastobayan khaini bangai dati samung tarong ni bangai seng bubarwa bot mar lagi ranai do kangtal tubi mayo ingresi ta April dia tadi yang ini nunggu April ni 26 tarik bangla busru boleh sebut hai April ni 26 wo sini yang salka asok thai wo sini bubagrani birijok Kirti Singh Devi mau pasajak, busika. Oro seng Tripura Motha Phado seng tak thamsang tongai ham buar bai, busika deh. Oke sini serai rok ni bangai bhabishot ni bangai tak seng magok nai. Do boni bangai Bharat Sarkar bubagra Tripura Sarkar khlaigai kaisa chukti ngai laha. Hatai kotorwa onuson tongpro Delhi nung na hogagai o chukti ha. Tak seng mazak si kintu ba dati khlaya ni bang YTF Ninggui, YTF Block Committee Ninggui, Wajar ini lagi Mumbai, hanya sini Lok Sabha Songmanigo, sini Maharani Kirti Singh, kebanyakan juga kita apply ke Bulan Sabawa Tipra Sorong ini tinggal di kos dan bagai, awan bangun ini hanya bukan tahun habis dari itu, kesannya itu budi kebelakangan ini bawa pasal ya tahu, poni saya kusu, বেলাইকে হামবাই যত চিনি সোশ্যাল মিডিয়া রকনো তিনি সিংহ লগরামনি বাগৈ তিনি সিং 28 Teliamura Assembly Constituency wa khobjak chini YTF by Naikoljak tini o 28 Teliamura Assembly Constituency wa khobjak South Pulinpur tei South Pulinpur ADC Village Khamarbari ADC Village or jagao sung gurinani thangui tongo dur to dur o sung gurinai gairing kukham
tei mor kami tei parakolok oro chung dur to dur gurinani thangui tongo tini o press meet o phai manjak phaika chini Teliamra block committee ni YTF ni president tei chini block committee ni joto TWFs YTFs joto bubagrani warriors joto sengkrak joto khabak saklai tini o para kaithamo dur to dur gurinani thangui tongo chung bonono chung social media tiko kwcharnani musugo chini bwskang talni 26 tariko chini Maharani Kirti Devi Singh Devarmana chung o purbo asono kwbang budbai paironani bagui chung oro joto khabak saklai tini okhan laijak chung ya phangni simi paithak jora chini o dur to dur tini salsano tongnai chung satung hoya khlai tungono tungya hoya khlai chung jotono tini oro phailaijak chung jotono bubagrano chubanani bagui thansano chubanani bagui chung khatung khaja khlai okhawi phailaijak amone social media tei o press meet tei kaisa kok kwcharnani musugo tabogo thansano hamjagyakho tabogo thansano chajagyakho uklogo kwbangma kok sawi tongnarok norokbo phaidi chini thansao phaidi chini dofa yok sanani bagui chini tiprasani yok samung tobonani bagui chini kungthai bangni phiyok jangmung tobonani bagui phaidi chung joto thansang lai chini paithak bubagrano jorero laiyane tinini o dur to dur main chung agenda angkha chini thangnai o mas ni tal 2 tarik March je accord khaimani Government of India Government of Tripura tei Tripura mo thaklai tripakhik accord no tui chung nok kasawi chung joto lukurokno o amchaini borokrokno o angkoni borokrokno chung sukrui subai sanani baguino bwskangni o Lok Sabha purbo asono chini Maharani Kirti Singh Devi no kwbang budbai kwplai khailainai hinui chung tini reading laijak ani bagui chung jotono tabok thansa ngui okhalnani reading laijak hambai slogan kisan Dwagalan lep Dwagalan lep Dwagalan lep YTF lep Dwagalan lep Dwagalan lep PISM lep Dwagalan lep Maharani Kirti Devi Singh lep Dwagalan lep Mota ayok lok thương DWF ayok lok thương DWF ayok lok thương YTF ayok lok thương YTF ayok lok thương YTF ayok lok thương Bubagra ayok lok thương Bubagra ayok lok thương Bubagra ayok lok thương Otakuro obukuro kesak kupur oyake chini loge phai bai de